kom mér svolítið óvart í rauninni námið. Það var skemmtilegra og þetta var, ég lærði meir enn ég bjóst við. Fyrstu staðalótu gæti nýtt mér það í mínu starfi. Þetta hefur nýst mér í því að taka ákvarðanir, erfiðar ákvarðanir. Þetta hefur einnig hjálpað mér að halda utan stærri verkefni.